Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ахуырадон интенсив математикӕ ӕмӕ информатикӕйӕ. Архайджытӕ ӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕдӕн уыд ацы предметӕй практикон ӕмӕ психологон цӕттӕдзинад райсыны фадат. Программӕйы дӕсны тренер-педагогтимӕ ахуыртӕ, тренингтӕ ӕмӕ командон хъӕзтытӕ. Муниципалон олимпиадӕты ӕмӕ ахуырадон центр «Сириус-ы» сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдон райсдзысты сертификаттӕ. Говорили о теории сравнения, о теории чисел, и результаты ребят радуют, все работают очень быстро решают задачи. А для нас важно, чтобы ребенок, который впервые пришел в Всероссийскую олимпиаду школьников, имел продолжение. То есть он не просто поучаствовал в ней, а шел по нашему постсопровождению. И для детей это важно, потому что олимпиада заканчивается для них в середине учебного года, получается, и им нужно готовиться к ней. И вот эти курсы как раз являются своеобразной подготовкой.